Laengz zingh oc, laengz zingh hnoi aengx duqv buangh mbuo mienh muoz-doic. Se a'hnoi nor se benx yietc norm oix daauh hnoi mingh saau lomc lo haaix, dongh mbuo mingh saau lomc nyei mienh wuov deix nor yaac zuov jienv norm hnoi oc. Nor se maaih deix ih hnoi haih mingh yaac maaih oc. Se hnangv haaix se baac naaiv deic-bung bun jangx ziangh hoc mbuo haih duqv taux norm ziangh hoc dongh mingh wuov deix yaac se baengh orn nyei oc. Gorngv Tin-Hungh nyei za'eix ceix fuqv, a'hnoi mv duqv se dih norm hnoi oc. Yie se laengz zingh yie ganh nor, taux naaiv deic-bung daaih mv zoux maiv hoqc deix jauv, se duqv bun nor mbatc mbiauz buonv orv nor daaih. Ih zanc nor gorngv daaih mi'aqv. Se zien-zien nor nduov wuov, zinh ndaangc nor daaih nduov wuov, yie hiuv duqv ziangx nyei eix, yie zoux haaix nyungc nyei gengh longc coux camv haic oc. Yie mv oix bun ditv daaih kungx yie jiex lomc yie jiex ndoqv nor daaih. Se gorngv ih zanc nor daaih mi'aqv. Se laengz zingh hnoi mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc, juangc jienv nduov wuov fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi leiz-baaix hnoi benx mbuo jienv yiem mbuo nyei maengc oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se haaix zanc mbuo yaac ceng Tin-Hungh nyei, mv baac norm hnoi lengc jeiv hnoi, leiz-baaix hnoi oc, mbuo daaih naaiv gapv zunv baaux nzung ceng oc, juangc jienv maeqv njuov nyanc, fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin bun Tin-Hungh oc. Mbuo yaac juangc jienv doqc deix Ging-Sou, mbuo juangc jienv mangc oc. Se yaac laengz zingh muangx oc, bun ninh nduov daaih se jienv mbuo ceng Tin-Hungh nyei naaiv gengh a'hneiv haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se ceix fuqv bun muangx jienv jouh nyaam mbuo fai se jaa mbuo zueiz norm dorngx lauh nyei mingh oc. Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Jiex daaih mbuo juangc jienv oix mangc deix Ging-Sou. Ih hnoi Ging-Sou yie se oix gorngv taux gorngv dangh baav mbuo kungx hnamv taux, mbuo baamh mienh hnamv taux, yie maiv oix sienx Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ginv mbuo oc, Tin-Hungh ginv mbuo. Daaih nyei ziangh hoc nor, maiv taux Tin-Hungh zipv mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh haiz maaih ziex nzunc aqc haic, maiv haih lorz buatc Tin-Hungh oc. Liuz mbuo mangc deix Ging-Sou, mbuo mangc gaax nduov Tin-Hungh hnangv nor ginv mbuo. Liuz mbuo mangc, mbuo se mingh mangc taux da'yietv yiemc, mbuo mangc taux Loz Ging-Sou oc, yiem Nzamc Leiz-Latc. Yiem Nzamc Leiz-Latc naaiv nyei 14 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo mangc gaax, zinh ndaangc nyei ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor ginv I^saa^laa^en Mienh oc, Yiutai Mienh yietc fingx mienh benx lengc jeiv nyei mienh, daaih nduov dorh Tin-Hungh nyei gong, mbuox taux Tin-Hungh nyei nduov gong yiem norm baamh gen oc, jiez gorn nyei ziangh hoc. Liuz mbuo aengx mangc taux nduov mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix. Liuz mbuo juangc jienv mangc yiemc oc, mbuo mangc gaax nduov nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yiem da'nyeic wuov yiemc ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo benx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei cing-nzengc baeqc fingx, yiem ndau-beih nyei maanc fingx gu'nyuoz. Ziouv ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv taux, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc, meih mbuo, yie ginv meih mbuo yiem naaiv ndau-beih lungh ndiev oc. Tin-Hungh zeix daaih yiem norm baamh gen nyei ndau-beih gu'nyuoz maanc fingx mienh oc, mv hiuv duqv mbu'ziex fingx mienh. Yiem deix maanc fingx mienh gu'nyuoz ginv meih mbuo daaih benx yie cing-nzengc naamh nyouz, benx yie baeqc fingx. Liuz yie wuov buatc nyei an jienv maeng wuov deix i joux waac oc. Setv mueiz naaiv mbuo mienh nyei nor, mbuo kungx gorngv benx, Tin-Hungh gorngv benx yie baeqc fingx oc. Mv baac mangc ndau wuov janx nyei NIV oc, yie naaic taux Laa-Youz, yaac mangc deix Janx-Taiv yie naaic taux Yienc Youz oc. Hnangv janx naaiv ndau wuov gorngv daaih aengx gauh hniev deix oc, aengx gauh hniev deix, gauh maaih deix eix leiz. Mbuo mienh nyei nor ninh kungx gorngv taux gorngv benx baeqc fingx, baeqc fingx zeiz nyei, daaih hnangv janx-guaax gorngv nor ginv daaih benx baeqc fingx. Mv baac yiem janx naaiv nor benx treasure possession oc. Hnangv hnoi Laa-Youz se gorngv taux hnangv gorngv mbuo beiv taux mbuo ganh nyei buonc zaangc, mbuo baamh mienh naaiv mbuo nyei hnyouv dongh haaix nyungc jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem taux mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo oix jiex ga'naaiv, jaaix jiex ga'naaiv. Janx-Taiv nor, กรรมสิทธิ์, Hnoi naaic hnoi njien-youh, njien-youh gorngv benx zungv benx hnangv nor, benx ziouv fai benx owner fai benx hnyouv benx. Liuz nor, janx maaih deix se gorngv taux mbuo mangc taux naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei jauv se dongh mbuo mv fingx mienh naaiv jaaix jiex oc, lengc jeiv jiex. Mbuo se gauh jaaix jiex. Yiem ninh nza'hmien, yiem naaiv maanc fingx nyei mbuo benx dongh wuov hnangv jaax gorngv top oc, benx jaaix jiex nyei mienh. Liuz mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh genv nyei mienh daaih hnangv zanc nor mbuo fih hnangv nyei oc, norm coc Tin-Hungh genv yietc fingx ndaangc. Ih zanc hnangv jangx gorngv norm dangh baav mbuo gorngv mbuo mv oix sienx Tin-Hungh hnangv gaax mbuo ginv oc, mv baac Tin-Hungh mv ginv mbuo, mbuo gengh mbuo mangc taux mbuo nyei mienh muoz-doic, maaih deix gengh ziex dorh buatc kouv gorx horpc zuqc sienx yaac gengh mv haih sienx, weic zuqc ninh mbuo yaac maiv nqoi hnyouv lorz Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh ginv ninh mbuo. Tin-Hungh yaac mv gaengh taux ginv nyei ziangh hoc. Hnangv naaic oc, mbuo gengh benx mbuo buatc naaiv jaaix haic nyei fingx oc, lengc jeiv haic nyei mienh. Mv baac mbuo duqv, ih zanc mbuo duqv ginv, mbuo ganh hnamv taux mbuo nyei lungh ndiev oc, mv jaax lungh ndiev ni, maaih ba'ziex fingx mienh, maaih ndongc haaix camv. Tin-Hungh ginv mbuo oc, yiem naaiv maanc fingx, ziex fingx, Janx mienh mv gorngv oc cuotv, aengx gorngv taux mbuo ganh nyei fingx oc, maaih ndongc haaix camv. Aengx gorngv taux mbuo ganh nyei nduov laangz zong mienh, gorngv taux mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc, maaih deix mbuo duqv ginv cuotv daaih. Corc maaih camv haic dongh mv gaengh ginv wuov deix, mbuo daux gaux weic jienv mbuo tov Tin-Hungh duqv nqemh oc, ginv mv bun haaix dauh haih zaih oc, mv bun haaix dauh haih zaih jiex ndaangc, duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz gorngv taux ginv nyei jauv mbuo zungv aengx borqv jienv mbuo aengx mangc taux Siang-Ging-Sou, mbuo buatc Ziouv Yesu aengx gorngv oc, yiem Yo^han oc, mv zuqc mbuo mangc Yo^han. Mbuo mangc, zuqc borqv jienv mbuo mangc Yo^han 15 zaang, mbuo mangc 16 yiemc oc. 15 zaang 16 yiemc nyei, ninh gorngv, Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Mbuo buatc Ziouv Yesu naaiv yiemc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Buo joux waac naaiv, Ziouv Yesu gorngv, mv zeiz mbuo ginv yie, mv zeiz gorngv mbuo oix sienx sienx, oix lorz yie lorz, oix daaih nduov sienx yie sienx, mv baac yie ginv meih mbuo ndaangc. Yie ginv meih mbuo. Liuz, ninh ginv mbuo nyei hnoi daaih hnangv nor, da'nyeic joux ninh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo zuqc cuotv mingh ziangh biouv camv, ziangh biouv gitv, yiem taux mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei maengc nyei norm baamh gen. Liuz ninh maaih laengz nyei waac oc. Liuz mbuo se gorngv mbuo haih ziangh biouv gitv, mbuo tengx Zaangc Diex oc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh oix bun wuov nyungc mbuo oc. Laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh haic Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh oc. Liuz nyei mbuo buatc hnangv nor oc, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh haiz mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih naaiv, mbuo gengh haiz a'hneiv haic, mbuo buangv hnyouv haic, mbuo haiz lengc jeiv haic nyei mienh oc, jaaix haic nyei mienh. Liuz mbuo borqv jienv naaiv mbuo aengx mangc yietc yiemc, mbuo aengx mangc yietc yiemc, borqv jienv mbuo aengx mangc E^fe^so Sou, mbuo buatc nduov Tin-Hungh gorngv ninh hnangv norm coc ginv mbuo oc. Maaih coc mbuo sienx nyei ziangh hoc taux Tin-Hungh ginv mbuo oc. Mbuo za'gengh duqv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh, mbuo maiv za'gengh cuotv seix fai Tin-Hungh zungv ginv mbuo mi'aqv oc. Liuz mbuo mangc, mbuo borqv jienv mbuo mangc yiemc E^fe^so oc, mbuo mangc haav E^fe^so da'yietv zaang, mbuo mangc da'feix mingh taux da'hmz mingh oc. Mbuo doqc naaiv da'feix mingh taux da'hmz mingh. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv meih mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngc. Da'hmz yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc ginv ziangx longc Yesu, jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo buatc hnangv jangx gorngv ginv daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Maiv zeiz daan baeqc fingx oc. Ih zanc yiem gorngv, Ziouv Yesu gorngv, ginv daaih benx nyei cing-nzengc naamh nyouz. Ginv daaih benx nyei cing-nzengc naamh nyouz. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv ninh maiv gaengh zeiz lungh za'ndau oc, mbuo maiv gaengh cuotv seix, Tin-Hungh ginv ziangx mbuo, mv dauh mienh cuotv seix norm baamh gen hnangv haaix oc. Ih jangx taux maaih deix mienh gorngv taux gorngv, yie nor zinh ndaangc gaengh sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ginv corc laengz zingh Tin-Hungh ginv ziangx yie oc, ziouc maaih ziex nzunc yie daic mi'aqv ni oc, fai hnangv nor ni. Hnangv yie hnamv taux naaic gorngv taux joux waac, hnangv yie ganh baac yie haiz maaih ziex nzunc zinh ndaangc gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziouc hnangv nyei die lorqc gorngv njapv mi'aqv nyei oc, ziex nzunc hnangv deix njapv mi'aqv. Nyei die zanc gorngv gox daaih nza'heix bueix deix njapv mi'aqv. Nor mbuo maaih ziex nzunc deix nyei haih guangc maengc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc bun mbuo maaih deix, bun mbuo maaih qangx sienx ninh oc. Hnangv mbuo zinh ndaangc daic ndaangc nor, mbuo mv duqv sienx Ziouv Yesu, mv duqv hiuv Tin-Hungh, mbuo mv duqv njoux, mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic mbuo, ninh ginv mbuo daaih oix bun mbuo zoux ninh nyei cing-nzengc nyei mienh oc, cing-nzengc nyei naamh nyouz, bun mbuo wuov taux nqa'haav hingv. Ninh gorngv, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, bun mbuo maiv dorngx gorngv, bun mbuo maiv dorngx daanh, bun mbuo maiv dorngx nqemh, bun Tin-Hungh, nqa'haav hingv mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv bun Tin-Hungh maiv dorngx nqemh mbuo, maiv dorngx daanh. Se gorngv haaix nyungc horpc nyei, nyungc maaih waac gorngv nyei fai, maaih dorngx daanh nyei fai, maaih dorngx nqemh fai, mv maaih oc. Ndau benx duqv longx ga'naaiv mbuo maiv dorngx ngopv maiv dorngx gorngv. Mv benx duqv longx ga'naaiv maaih dorngx ngopv camv, maaih dorngx gorngv camv oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv. Se gorngv mbuo cuotv seix daaih oc, mbuo nyei maengc jomc nyei ziangh hoc, nqa'haav hingv buangh Tin-Hungh, buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo oix bun Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu maiv dorngx nqemh mbuo, maiv dorngx daanh, maiv dorngx gorngv oc, meih naaiv meih nyei maengc hnangv nor, zinh ndaangc meih zoux naaiv zoux wuov oc, meih maiv lorz yie, meih mv sienx yie, fai zoux longx zoux ciouv, meih hnyouv ngaengc. Jienv jiex dongh naaiv oc, mbuo nduov oix bun Tin-Hungh maiv dorngx daanh, bun mbuo zoux cing-nzengc. Cing-nzengc se mbuo oix zuqc nduov sienx Tin-Hungh oc, benx ninh naamh nyouz. Tin-Hungh, Ziouv Yesu se cing-nzengc oc. Ninh nyei mienh, ninh longc ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei naamh nyouz, ninh oix yaac oix mbuo nyei maengc benx cing-nzengc yiem norm baamh gen. Liuz mbuo nduov, nyuoz mbuo buatc nduov hnangv naaic, Ziouv Yesu jaa-ndaangc ginv ziangx liuz mbuo mouz dauh mienh norm baamh gen duqv njoux fai? Mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo haiz gaax gorngv Tin-Hungh ginv mbuo hnangv nor, ninh ginv ziangx mbuo mouz dauh mienh, mbuo mv zuqc ginv, mv zuqc sienx, mv zuqc zoux hnyouv duqv longx aqv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih bun mbuo maaih ginv oc, maaih choice bun mbuo oc. Hnangv nyungc zeiv beiv taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei domh mienh fai mbuo ganh zoux domh mienh fai, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mouz dauh fu'jueiv cuotv seix daaih mbuo oix bun ninh ndeic wuov kouv fai oix bun ninh zoux zaqc fai hngongx jomc fai lueic fai hngongx oc. Mbuo mv oix hnangv naaic. Mbuo mv oix hnangv naaic. Mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih mouz dauh fu'jueiv mbuo oix ninh guai, oix ninh ziangh horngh, oix ninh muangx waac. Mv baac mbuo haih goux ninh fai mbuo haih gunv jienv ninh fai oix ninh faix coux dorn ninh hnangv hlo daaih, ninh ganh maaih ninh nyei maengc, maaih ninh nyei seix, ninh ganh oix, ninh ganh ginv aqv oc. Yie oix zoux longx, yie oix hoqc guai, yie oix zoux ciouv fai yie oix zoux waaic fai, yiem ninh ganh oc. Mv baac mbuo domh mienh oix hnangv nor, se gorngv fu'jueiv nyei seix waaic nor, mbuo domh mienh nzauh gorx benx hnyouv ga'naaiv, mba'biei baeqc nzengc oc, mba'biei ndortv saa nzengc. Tin-Hungh yaac hnamv mbuo fih hnangv nyei oc. Ninh zeix daaih oix bun mbuo nqa'haav hingv maiv zuqc nqemh, maiv dorngx daanh. Mv baac bun mbuo ganh maaih ginv oc, yiem mbuo ganh oix zoux longx zoux ciouv, bun mbuo maaih qangx, bun mbuo haih goiv hnyouv, hnyouv mau, bun Tin-Hungh ginv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se bun jienv mbuo maaih ginv nyei. Hnangv naaic mbuo buatc hnangv beiv taux ndo wuov gorngv taux naamh nyouz nyei jauv hnangv nda nyei Yo^han da'1 zaang da'2 yiemc, gorngv mv zeiz gorngv daan baeqc fingx, mv baac benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv gorngv mbuo haaix dauh zipv Ziouv Yesu, ninh gorngv ninh bun mbuo maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz oc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yaac hnangv wuov da'2 Ko^lin^to da'6 zaang 18 yiemc oc, yaac gorngv Tin-Hungh laengz zoux mbuo nyei Die, mbuo zoux ninh naamh nyouz. Hnangv zanc mbuo mv zeiz gorngv daan ninh baeqc fingx, mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Yie haiz maaih deix mienh gorngv taux gorngv, mbuo jiex leiz naaiv mv haih benx, mv zeiz benx Tin-Hungh baeqc fingx. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo benx ninh baeqc fingx, benx ninh naamh nyouz nor, mbuo mv ganh cuotv jiex seix nor, yie hnamv daaih mbuo maiv haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei baeqc fingx se oix zuqc benx ninh baeqc fingx hnangv zanc nor, mbuo yiem naaiv deic-bung mbuo zuqc duqv naaiv nyei sanx saatc, duqv naaiv nyei fingx, mbuo cingx daaih ndo wuov haih benx naaiv Tin-Hungh baeqc fingx oc. Liuz nor mbuo ndo wuov duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, duqv Tin-Hungh ndo wuov laengz benx mbuo nyei ndo wuov Die, mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo gengh benx lengc jeiv nyei mienh, mbuo gengh jaaix nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc buangv hnyouv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, maaih deix mbuo zinh ndaangc nyei ziangh hoc fai, ih zanc ziangh hoc fai, yiem naaiv norm deic-bung maiv nangc maaih, mv baac yiem mbuo deic-bung nor maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih zuqc mangc piex oc, zuqc mangc zaanc yaac maaih, zuqc mienh zoux doqc yaac maaih, hnangv haaix nor yaac maaih oc. Nor mv gorngv mienh, mv baac gorngv taux mbuo ganh dongh zanc mbuo sienx daaih naaiv, mv baac maaih deix muangx doic sienx maiv dongh jauv nor, mbuo haiz gengh haiz aqc bun mbuo oc. Hnangv yie ganh nyungc zeiv, hnangv yie ganh zinh ndaangc yie mv gaengh sienx, yie sienx daaih naaic, yie gengh haiz ndo wuov mv oix aqc. Gorngv taux Tin-Hungh naaiv, yiem jiex sunx ninh zoux leiz-baaix, yie ganh yiem biauv, maaih deix yie zorqv gaengh koi nqoi daaih, yie yaac mingh sau nyei mienh baac baac zoux oc. Taux naaiv daaih yie zoux gong maaih caux pitv, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix yiem biauv zoux zouv hnaangx nyanc, yie gengh haiz mv oix zouv bun ninh nyanc aqv. Weic hnyouv kungx gorngv mingh nduov ceng Tin-Hungh hnangv, kungx gorngv mingh cuotv hnangv oc. Yie haiz oix zuqc zoux gong yaac oix zuqc zouv hnaangx daaih liouh jienv bun ninh nyanc nyei, maiv nyormh yaac mv oix aqv. Se hnangv nor. Mv gunv gorngv mienh hnangv nor baac yie naaiv, mv baac yie naaiv deic-bung nor, deix baav hnangv yie mbuo deic-bung maaih ziangh hoc naaic, haih mangc piex haih zoux doqc oc. Yie naaiv deic-bung nor mbuo buatc yiem taux bungx nqoi deic-bung, ndongc haaix guai yaac maaih sienx Tin-Hungh oc, ndongc haaix benx yaac maaih sienx Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv, naaiv deic-bung nor mv nangc maaih mienh gorngv haih hnangv mbuo deic-bung wuov zoux doqc. Mv gunv hnangv haaix baac mbuo sienx Tin-Hungh mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, mbuo gengh benx lengc jeiv nyei jaaix haic nyei oc. Hnangv jangx wuov, yie wuov deix i joux waac gorngv nor, mbuo gengh benx jaaix haic. Mbuo zuqc buangv hnyouv yiem mbuo nyei ndo wuov goux longx mbuo nyei maengc oc, yiem wuonv Tin-Hungh nza'hmien, bun Tin-Hungh zoux Die goux mbuo. Liuz, mbuo ndo wuov, jiex daaih mbuo nyei buonc hnangv jangx wuov gorngv, mbuo Ziouv Yesu paaiv mbuo, ninh ginv mbuo benx naamh nyouz, mbuo zuqc cuotv mingh ziangh biouv gitv. Mbuo hnangv nor ziangh biouv gitv, mbuo nyei banh zeic hnangv nor. Liuz mbuo daaih mingh mangc wuov, da'nqaang mingh mangc Yo^han oc. Mbuo jangx mangc da'nqaang Yo^han wuov, zuqc mbuo mangc 15 zaang, mbuo mangc wuov da'5 yiemc hnangv oc. 15 zaang da'5 yiemc. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Mbuo haih ziangh biouv gitv se oix zuqc ziangh jienv Ziouv Yesu oc, caux Ziouv Yesu, ziangh jienv Ziouv Yesu, nitv jienv Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv Yesu dorh mbuo, goux mbuo. Hnangv naaic, cingx daaih Ziouv Yesu gorngv taux gorngv nquaah caux nduov hmei nyei jauv oc. Mv deix mbuo bun mbuo hungh heic, mbuo mangc mv ndorm nquaah. Mbuo zuangx ga'naaiv mienh aengx gauh hungh heic bun mbuo bieqc hnyouv. Haaix dorv nquaah, zuqc dorh zuqc guatv mi'aqv. Ndortv mi'aqv, ninh da'nqaai mi'aqv, ziangx mi'aqv oc. Mv baac maaih deix ninh guatv mingh hnangv nengx jienv nyei, mv baac ninh haih ziangh ga'naaiv fai? Maeng loc deix fai? Maiv maeng oc. Weic zuqc ninh ziangh wuov maac nyei jauv zoqc haic, maiv nyiemc, maiv wuom mingh oc. Mbuo se benx wuov, benx deix nquaah oc. Mbuo Ziouv Yesu gorngv mbuo zuqc ziangh biouv gitv. Ziangh biouv gitv se mbuo zuqc nitv jienv Ziouv Yesu. Oix zuqc wuov caux ninh ziangh jienv, bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, sienx ninh, hnamv ninh, muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei lingc zoux oc. Hnangv naaic, mbuo cingx ziangh biouv gitv. Maaih deix dangh baav mbuo haaix nor gorngv nyei, mbuo haiz hnamv taux mor dam nyei oc. Yie mv mingh zuqc doz, yie mv haih cuotv deic-bung, yie mv haih zoux nyungc, mv haih dorh nzung, mv haih zoux nyungc. Yie mv haih ziangh biouv fai nor. Dorh dorv nquaah haih ziangh oc. Hlo maaih hlo, faix maaih faix oc. Mbuo yietc dauh mienh benx yietc dorv nquaah. Mbuo nyei ga'naaiv zuangx fai mbuo mangc ndiangx fai maaih dorv hlo faix ninh, ninh nyei buonc maaih oc. Ninh nyei buonc maaih nquaah, maaih wuom mingh, ninh zuqc maaih normh nyiemz, ninh zuqc ziangh biouv oc. Nquaah hlo nquaah faix, dorh dorv oix zuqc maaih wuom mingh, oix zuqc ziangh jienv, zuqc haih ziangh biouv, bun ndiangx-normh nyiemz oc. Se gorngv haaix dorv maiv ziangh, haaix jangx Ging-Sou gorngv nor, zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Mv ziangh, ndiangx-normh nyaux oc, ndiangx-normh baengc, ndiangx-normh ndortv, nquaah yaac nqaai oc. Hnangv naaic mbuo zuqc bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih ziangh biouv gitv, mbuo cingx daaih haih nduov ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem taux mbuo nyei maengc oc. Bun hnangv jangx gorngv nor, mbuo hlo faix mouz dauh maaih mouz dauh nyei Singx Lingh nyei biouv ziangh yiem mbuo nyei maengc, maaih mbuo nyei gong zoux, maaih mbuo nyei sienx oc, fim, maaih mbuo nyei zoux nyei kuv sic yiem taux mouz dauh, yiem taux mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaic, liuz mbuo aengx, mbuo mangc taux hnangv haih ziangh biouv gitv se mbuo oix zuqc, mbuo mv doqc gau mbuo mangc nduov, borqv jienv yiem Loz-Ging Sou, I^si^ken wuov oc. Mv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv ninh oix ceix siang-hnyouv bun mbuo, bun siang-lingh wuonh mbuo, zorqv mbuo nyei ngaengc nyei hnyouv guangc mingh oc. Mbuo haih ziangh biouv gitv se oix zuqc duqv siang-hnyouv. Tin-Hungh bun siang-hnyouv mbuo, zorqv mbuo loz hnyouv, loz buoqc zaangc nyei hnyouv, loz fiem-fingx guangc mingh oc. Liuz mbuo aengx mangc yiemc, mbuo mv doqc fai mbuo mangc Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang 17 yiemc, mv yiemc ninh gorngv taux gorngv, mbuo yaac zuqc benx dauh siang-zeix nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, siang nyei bieqc daaih oc. Se mbuo benx siang-zeix daaih mienh, loz nyungc jiex nzengc. Nyungc zeiv mbuo mouz daaih mienh mbuo yiem biauv oc, nduov, beiv taux norm biauv, loz-biauv mbuo zorc maah, hnangv laaix-youz naaiv oc, laaix-youz laaix-nziex mbuo. Ih zanc ninh mbuo nyei biauv mbuo mingh mangc oc, dongh ba'hnyangx mbuo bieqc ga'naaiv buatc, ga'nyiec maiv maaih haaix nyungc tiuv daaih dongh norm biauv, mv baac gu'nyuoz ninh tiuv nzengc, tiuv nzengc nyungc-nyungc. Loz yaac maiv aqc, bieqc mingh ga'nyiec daaih buatc nduov maiv maaih haaix nyungc tiuv, mv baac gu'nyuoz siang-biauv. Bieqc mingh haaix ndau siang nzengc, nzueic nzengc oc. Hnangv yie mbuo zoux deix, yie mbuo ganh mv baac douc hnangv tiuv deix, tiuv maiv nzengc, maaih deix loz zorc jienv oc, maiv nzueic. Loz nyei gauh camv, siang nyei deix baav. Hnangv laaix-youz mbuo nor tiuv nzengc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. Ninh oix mbuo tiuv mbuo nyei loz nyei, mbuo nyei loz buoqc zaangc fai mbuo loz hnyouv, mbuo Tin-Hungh nyei hnyouv, mv benx nyei hnyouv, wuov deix ninh oix cuotv jienv mingh, cuotv, cuotv oc, zorqv cuotv jienv mingh siang nyei, nitv Tin-Hungh nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, muangx waac hnyouv oc, bieqc daaih yiem jienv. Mbuo daaih dongh dauh mienh oc, maaih haaix dauh lengc, mbuo mangc fu nyaanh daaih fu nyaanh, yunh jienv daaih yunh jienv, fu mengh daaih fu mengh. Gox jienv mingh hnoi gox jienv mingh hnangv oc, maaih haaix nyungc lengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gorngv benx siang-mienh, hnangv siang-zeix daaih, daaih doz dauh mienh oc. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo tiuv mbuo nyei ziangh maengc, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo fiem-fingx, tiuv mbuo yiem laangz, mbuo ziangh nyei ziangh maengc yangh sienx Tin-Hungh daaih. Hnangv nor, mbuo tiuv dongh loz daaih guangc, guangc liuz nor haih zipv siang nyei bieqc. Hnangv jaax yie gorngv zeiv biauv nor, yie jangx zuqc zinh ndaangc dongh jiex mungv sin daic wuov dauh cing-ciang oc. Ninh daaih nzunc naaiv ninh mbuo maaih norm wuic yiem naaiv maengx, Yunh Fuqv mbuo nyei baaix dorngh oc, mingh ninh mbuo heuc ninh mingh gorngv deix waac, gorngv taux haaix nyungc bei, gorngv taux naaiv deic-bung nyei biauv. Ninh gorngv se dongh ndor laangz horngc pou-tong biauv naaiv oc, maaih deix mienh muoz ninh duqv mingh jiex, duqv mingh jiex nyei biauv. Ninh gorngv naaiv deic-bung nyei biauv mangc gaax yaac mangc nyei nor, mv baac bieqc gu'nyuoz nzueic, bieqc gu'nyuoz nzueic nyei. Hnangv yie mbuo lai wuov, lai wuov mengh mbuo oc, hnoi ninh mbuo mingh Yu^lopc deic-bung i norm อาทิตย์ oc, mingh wuov Italy ninh mingh, hnangv ndau ziex norm deic-bung, Germany ninh mingh, liuz nzuonx daaih yie naaic gaax ninh mbuo lai wuov, Yu^lopc deic-bung hnangv nor. Yu^lopc deic-bung nyei biauv loz haic, loz haic. Mv baac mangc ga'nyiec biauv maaih deix loz nyei, mv baac bieqc gu'nyuoz nzueic haic nor. Bieqc gu'nyuoz nzueic nyei. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, oix mbuo daaih dongh mbuo dauh mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv nzueic nyei, mbuo nyei sienx fim nzueic nyei, sienx fim siang nyei, mbuo nyei hnyouv siang nyei, nzueic nyei. Liuz mbuo wuov Lomaa wuov oc, mbuo mangc yiemc Lomaa, tov diex ziangh hoc, Lomaa mbuo mangc da'8 zaang, mbuo mangc da'8 zaang wuov 28 wuov yiemc oc. Naaiv ninh se gorngv taux, se gorngv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, mbuo sienx nyei mienh, mbuo duqv haaix nyungc oc? Ninh gorngv bun mbuo nyungc-nyungc duqv longx. Da'8 zaang 28 wuov yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Ei ninh za'eix ginv mbuo daaih, ei ninh za'eix heuc mbuo daaih, bun mbuo yiem maanc sic duqv longx. Maanc sic duqv longx yiem mbuo nyei norm baamh gen, mbuo nyei buonv-sin nyei jauv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv longx oc. Horpc tengx Tin-Hungh tengx, mbuo tov Tin-Hungh tengx, horpc ceix fuqv, ninh ceix fuqv bun mbuo nyei, baac jienv jiex mbuo nyei lingh wuonh, haaix jangx baac yiem nor, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo maiv dorngx nduov, bun nqa'haav hingv maiv dorngx daanh oc. Tin-Hungh maiv dorngx nqemh mbuo. Liuz maaih ziangh hoc mbuo mangc nqa'haav yiemc oc, mbuo mangc nqa'haav yiemc nyei da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'2 zaang 13 yiemc oc, mbuo mangc yiemc benx nqa'haav yiemc. Da'2 zaang 13 yiemc. Ziouv hnamv nyei zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yiem gorn Tin-Hungh ginv meih mbuo weic bun meih mbuo duqv njoux. Meih mbuo duqv njoux se weic meih mbuo kaux Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac weic meih mbuo sienx zien leiz. O, laengz zingh haic. Mbuo buatc nduov naaiv yiemc se gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem gorn jiex ndaangc ginv mbuo, dongh mbuo hnyouv mau, mbuo yaac bun Tin-Hungh ginv mbuo deix daaih bun mbuo duqv haaix nyungc? Bun mbuo duqv njoux. Duqv njoux se gorngv taux mbuo lingh wuonh nqa'haav hingv mv zuqc kouv. Hnangv jangx yiem Lomaa Ging-Sou gorngv yiem maanc sic duqv longx, maiv zeiz gorngv daan bun mbuo lingh wuonh duqv njoux hnangv, yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc mbuo duqv longx oc. Mv yiemc ninh gorngv taux gorngv bun mbuo lingh wuonh duqv njoux. Duqv njoux weic haaix diuc? Duqv njoux weic mbuo sienx zien leiz. Zien leiz, zien leiz se Ziouv Yesu Giduc oc. Mbuo sienx ninh hnangv jangx wuov Yo^han Sou gorngv nor, mbuo bun ninh yiem mbuo nyei maengc, mbuo caux ninh ziangh jienv, nitv jienv Ziouv Yesu. Mbuo sienx zien leiz, Ziouv Yesu haih dorh mbuo nyei maengc, se benx zien leiz mbuox mbuo hnangv nor yiem, mbuox mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, mbuox mbuo yiem norm baamh gen, mbuox mbuo hnangv nor dorh mbuo nyei maengc oc. Naaiv mbuo weic sienx zien leiz duqv njoux oc. Mv zeiz gorngv duqv njoux mbuo sueih mbuo oix hnangv nor yiem, mbuo oix hnangv nor sienx. Duqv njoux se maiv zeiz hnangv naaiv oc. Ninh gorngv duqv njoux se weic mbuo sienx zien leiz, weic mbuo sienx Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyei maengc. Laengz zingh liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yaac liuz wuov, mbuo se da'yietv mbuo buatc Tin-Hungh ginv mbuo daaih oc, benx ninh nyei naamh nyouz, oix bun mbuo duqv longx. Jiex daaih bun mbuo nqa'haav hingv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, bun mbuo maiv dorngx daaih, mbuo maiv zuqc Tin-Hungh nqemh mbuo oc. Daaih bun mbuo haih duqv njoux jienv jiex yiem taux mbuo maengc. Mbuo sienx Ziouv Yesu Tin-Hungh naaiv se bun dongh naaiv setv mueiz maiv zuqc Tin-Hungh nqemh mbuo, bun mbuo duqv njoux naaiv jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh ganh tov daux gaux diqv dien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi, ih baaix hnoi yie mbuo gunv zueiz nyei ga'nyiec, mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo daaih gapv zunv naaiv juangc jienv baaux nzung ceng, yaac baaux nzung taaih Ziouv, yaac juangc jienv mangc Ging-Sou lorz haaix. Weic zuqc Ziouv nyei Ging-Sou, yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, haaix nitv Ziouv Tin-Hungh se oix zuqc muangx Ziouv nyei Ging-Sou dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc haih nitv benx Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo nqa'haav hingv buangh Ziouv, bun yie mbuo maiv dorngx daanh, bun yie mbuo maiv zuqc gamh nziex. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh cengx qaqv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo nyei buonv-zoux maaih buonv-sin yiem norm baamh gen nyei ziouc maaih ziex nyungc haih daaih torngv jienv mbuo jauv, haih daaih nduov nqaeqv jienv mbuo, yaac yie mbuo ganh nyei aapv eix dongh yie mbuo oix nyei se oix zunc jienv baamh gen jauv, yie mbuo buatc njien-youh orn-lorqc nyei jauv mingh. Mv baac dangh baav yie mbuo haih laih Ziouv bun, haih namx yiem Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz dauh mienh maengc. Laengz zingh oc Zaangc Diex, bun deix Ging-Sou haih dorh yie mbuo maengc, haih bun yie mbuo haih nitv Ziouv Tin-Hungh, haih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc caux Ziouv ziangh jienv, nitv jienv Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv dengv meih Ziouv Yesu Giduc yie mbuo daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo baengh orn nyei, diex norm leiz-baaix mbuo daaih buangh jiex.